Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 8 mun baka di nanga furu opo-opo granlanti ben poti a fosi ston fu bow wan bigi skoro na Moengotapu, dan a sani disi kon psa, a bigi skoro opo. Tapu 26 oktober di didon now baka, dan a ben de so fara. Na opo fu a skoro disi dan presidenti Chandrikapersad Santokhi sori na en tapu taki pusu moni go ini skoro a fersi na wan prenspari sani. Granlanti di sidon nownow de ondro tiri fu en, so presidenti e taki, e wroko gi a konten, we wroko gi a pipel. Den kon now baka, dati meki a prenspari fu pusu bun furu moni, presidenti e taki, na ini skoro a fersi. Nanga a bow fu a skoro disi, kaa fesi e kon gi Moengotapu, ma owktu gi heri Sranan, presidenti e taki. A ministeria fu wroko a fersi, wroko kasi nanga yonguwan tori e go doro nanga prati skoro pakket. So den fisiti den distrikti Para nanga Wanica fu tyari a proyekti disi go doro. A proyekti disi abi na marki fu meki iniwan sma kan go na skoro, fu namku den wan di swaki na monisei. Na ini nen fu ministri Reshma Kuldipsingh den pakket disi kmopo na anu fu misi Karishma Mathura di na direktoro fu a Yonguwan Instituut ini Sranan. Iniwan sma portmoni kon syatu èn granlanti sabi dati. Bigin fu 1 januari di e kon de, dan granlanti abi na ede fu di Staatsolie meki wan moi nyan 90 milyun dala, fu san granlanti e kisi 70 milyun dala. Dan wi presidenti taki wi o gi den borgu moro moni meki den tesi a switi disi tu. Wi presidenti e taki moro leki afu fu a moni disi sa go na a pipel bigin fu 1 januari di e kon de. Wi presidenti taki a komandi gi kba fu seti sani kon taki a moni disi kan go na a borgu, leki fa wi e kari en wan koopkrachtversterking fu meki yu portmoni kon pikin moro tranga. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.